Iran vbe rrọọ, iran rrọọ vbene a rrọọ. Egbe na wa. A ru wẹ. Vbọ khian? Isedian. I ya yo khian ma. Ba ma vberriọ. Ne wẹ ọkpẹ na ke gbe uwa ne owo. Ẹmwẹ ọ ma dunna. Vbe a ye ẹmwẹ na hia kha wẹ ọkpẹ ne baba ghi wu. Sokpan ukhu ya fẹ ne ọ wa sẹ a ye otọ. Ivbi erha mwẹ ya bun. Sokpan wẹ ọkpa wa tin fuẹn wa guẹ. Ukhu ni ya fẹ. A yan puẹ. Ẹ na ghẹ na wẹ ọkpẹ, a gelegele, ọkpẹ. Ma miẹn eke na mu ugbo yeye, a miẹn eke yo, ma khian mu ugbo release ẹre ma yo. Anything at all ma khian ru vbe ẹvbo na, release, release, release. Vbene erha mwẹ na mwẹ otọ. Ẹ na ru ẹre na wẹ, I ya bu ẹre gha dee. Ne I do tama ruẹn wẹ, ukhu baba na gha re, ne dan dọ ghi gha mu ghẹ. Vbene mẹ ye na nia, mẹ mu egbe, u ya rrie ọghomwẹ mẹ. Ne imẹ ke na gha control ọghomwẹ, mẹ wan sẹ nẹ. Ẹ i sẹ edian gba. I ma suẹn, ọ gha te ye mwẹ. Ne uwẹ nọ wẹ, epa o, the reason wẹ na gha tọ vbe okhuo na, na gha rẹn da dọghẹ, u ma nọ, ma vbe ne egbe ẹvbo sẹ ma na gha khu, ra do vbe do wẹ epa, gha khu na, ne I khama the main reason. Ọ ma, ma sokpan, wẹ ma ghi nọ nian, let me tell you the reason met. Mẹ na gha tọ. Otọ ni I gha re, u dẹ vbo? U gha re? I gha re, u dẹ vbo? The reason wo? The reason is that, well, baba rre agbọn. Baba rre agbọn. Baba a khian winna. I mu egbe school. A wẹ omwẹ Agbogbo, omwẹ ẹ yo school. I di baba a winna. I wẹ ya fẹ baba, wẹ ya wẹ fẹ, fẹ, ọ na ya train uwa. Wẹ na ya ye school. Mẹ a, ẹsọn imẹ, ẹ wẹ ya ye school. Ku wẹ ke, eti mẹ ne gie wẹ ya ye school. So, ugbẹn ni yan, ọ na gha wa. Wa ye school na, wa ladian, wa winna, wa ghe, wa biẹ ọmọ, biẹ ọmọ ne wa rre okhuo. Mẹ ne rre evba. U ye vbe kpa yan, u ye bu mwẹ a do khama wẹ, a do wa khu baba. Okhuo wa ni wa gha re, school wa ye, school wa ye, okhuo wa. Oge diki, oge diki. Ai ta vberriọ. Ma sẹ, mẹ wẹ ta mu a. I kakabọ ta mu a duda wẹ. Ọ tua gbe. Wẹ na dẹghe ivbi erha uwẹ iran rhie oya, ivbi uwẹ, wẹ tie ẹkẹ gbe, wẹ to ya rhie ọna. Ẹ ta si mẹ nu wẹ. A ma unu wa, a ma unu wa. Wẹ ya wẹ nọ hẹ. School wa ye ni, ẹ ni okhuo wa ya. Erriọ vbe kha sa, ta ma sẹ vberriọ wẹ, wẹ ma rẹn ọnrẹn. Ebe na wu wẹ tie, u ma sẹtin tie ẹre. Ọ wẹ rere wẹ, okhuẹ gha nọ. Ẹ wẹ ya wọ tie ebe vbe school, ẹ ne school na ya khin nia. A wu tie ABCD wẹ, ABCD, M loko YZ. Ẹ wẹ wọ gha tie vbe ẹghẹ nia. Ẹ papa tie hia sa ma. Ọ tie hia ma ma. Ọ wẹ rere wẹ, okhuẹ nọ. Ẹ rẹ ta. Mẹ na tie M loko YZ. Yẹ hẹn. A wu tie ABCD kẹkan. M loko YZ. Yẹ wẹ ya tie, ẹ wa tie sẹ. Emwi ọ vbe tie egbe ẹvba. Ẹ kọrọ wẹ ihẹ wẹ. Ma suẹn wẹ suẹn, mẹ a tie M loko YZ. Iye yi ma ghe ikọ ye mwẹ. Ọ ye rre owa nia, na ya nọ ẹ. Ọ ye tie hia ma mẹ. Wẹ ne ẹhun mi. All right. M loko YZ, ọmọ, ikun ni a gha re. A gha re. A gha re. Tọ gha re. A gha re. A wa gha re. Vbene uwẹ yi vbe ye, u ma i la nọ ye school. U ma i la. U na tobọ la wa ye mi igho. Kakabọ. I wa ye wẹ kọrọ tọ vbe do. Iran ya san moto. Iran ya tie ring road, ring road. I wa rre nọ. Ma suẹn. U ma suẹn, u ma sẹrriọ. U gha gha re, mẹ ọ tama uwẹ. Vbe ọ na wu gha re, ẹre u ma ye school. Ọ wa viọ uhunmwu ye otọ, ọ khọnọ, u ma rẹn. Emwa gha do otọ ni a mu ebe guọnọ ye vbe sẹ, wa ye vbe sẹ ne u da wẹ. U ma emwi ne a gbẹn yọ. U gha gha re, ọ gha fu ẹgbẹre sẹ. Ọ ma na ye vberriọ, u ta. Ma suẹn, ma suẹn wa tọ. Eh? U tọ. Ọni mẹ. Mẹ khian tọ. Ya wẹ ni. Ọni mẹ. I khian tọ. Ya kẹ mu Agbogbo. Ẹhẹn. Wẹ da vbe bu wẹ ghe, vbe gbe mẹ. Na ghe nọ. Ya kẹ mu Agbogbo de gua. Ya gha tọ, ọ khian fu ẹgbẹre sẹ. De gua o da. Mẹ nọ. Mọ de gua. M loko YZ ọ fo nian wu sẹ. Ẹ ta vbe school. Ẹ ma vbe rọ. Ma suẹn. M loko YZ. A wa gha gbẹn ye board, e wa wa du kpokpo. ABCD, M loko YZ. Eru wa tie ẹsẹ. Evba nọ wa di hẹn dọ. Ẹ baba na. Ẹ ya wa. Ma suẹn. Ikọ ye vbe yọrọ wa ya nẹ, ya nẹ dede. Okay, u khian tọ. Ẹ ma. Sokpan otọ ghe baba, a i gha re. Ọ wa lẹlẹlẹlẹ ghe, wọ mu na. Otọ wẹ a wa wa, a vbe gbe. M loko YZ. Ẹ, ye, I ma ni ya gie ọkẹ do a dee, I na ghe wẹ. All right. All right. Mẹ gbe fa wa, mẹ gbe wa du fa wa na. Ene bọ, ẹ, u ma ọ. Du tama mwẹ nẹ wẹ M loko YZ mẹ gha tie, ẹ i gele a tie. Ha, ifa rua. Ekhue a muẹn. Emwi ne I tama uwa ẹre na khin. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, uyinmwẹ ra aro ne ọ ya ghe mwẹ vbe ore na, ẹ ma. Vbe a na wẹ I vbe tama ọtẹn mwẹ ne ọdiọn wẹ, aro ne ọ ya ghe mwẹ ghi rẹn. Rhunmwuda wẹ, ẹdẹ ọmwa so ye ọmwa, ẹ i te nọ. Sokpan vbene ọtẹn ne ọdiọn ya yin, ọ gha dọ ọmwa so ye ọmwa ẹvbo na. Otọ hia gẹdẹgbẹ ne erha mwẹ wu sẹ, wa rẹn wẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn na, rẹn ọkpa vbe hiẹ ẹre, ọ i wa te ifuẹn ne ọ wa tan guẹ. Rẹn ọkpa, a te edian ke otọ erha mwẹ ye, ọ wẹ irẹn nọ. Obọ edian o, ọ wẹ irẹn nọ. Vbene imẹ ghi vbe ye kẹkẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe nian, ọ khẹke ma mu release vbe ẹvbo na. Ọ ma khẹke. Irẹn vbe dẹghe ọnii, ọ vbe fi kẹkẹ gbe gberra ima. Uwa rhie ma mu ma rhie ugbo. Ugbo ne ọ khin ma wẹ ugbo kun dia, ẹ i re ugbo ma rhie. Ke ma na mu release. Ẹ vbe kha wa, ọtẹn mwẹ, ne uwa ya ke do rre ke do a dee. Otọ rrọọ ne uwa na lu otọ, ẹ vbe ta. Ekeri ivbi school na guan na, ne iran na talọ rre na nian. Otọ baba, ẹ i nọ, otọ erha mwẹ. Nene ikpọlọ sẹ erha na, ọmọ. Otọ na, rẹn gha fian ne esukuru nẹ, ne iran gha rre evba, ne ọ vbe mu oha vbe hin evba rre, ẹ i vbe school ye na. A wẹ te ọtẹn mwẹ ye evba, ya tama headmaster ne ọ rre evba wẹ ne ọ rhie uwu kiukiu ne iran. Otọ ne erha mwẹ mu rre school rẹ, vbene ọ wu rẹn fian usẹ. Ọtẹn mwẹ, egbe vberriọ khẹke a. Ẹ na wẹ I tama uwa, ne uwa la aro, wa gha gban egbe nẹ. Wẹ ne ọ miẹn ka baba ka Ọlamogun lahọ. Uwa miẹn, uwa tuẹ, tuẹ, ma tuẹ, gberra ẹre, emwi rhọkpa sunu, ẹvbo rhọkpa. Ẹ wẹ I tama uwa. So, ẹ ni khin. Rhunmwuda wẹ vbene uwa miẹn ni, ọ khian tama uwa na. Ọ ma emwi rhọkpa, mẹ ghẹ nẹ wẹ, vbe ọ i si ẹvbo na wẹ gha khu, ọ wẹ ima rhie ọghe ima nẹ, ma ghe ne ọghe ima nẹ. Vbe imẹ ya ghe ne ọghe ima rẹn na, ọ wẹ ma ye school. Ọ wẹ iyẹn osusẹ lele erha ima na miẹn wẹ iran zighe school nẹ ne ima. Ẹ na wẹ ne irẹn vbe ye. Ghi irẹn vbe rhie ọghe irẹn nẹ, dọ ra ye vberriọ. Ne erha school ọ vbe ye, ọ ma rẹn kẹkan. Vbe uwa miẹn ni, ọ ma emwi ọkpa ma rẹn fa vbe ebe. Ne uwa miẹn ni. Ọ tama uwa na. Ọ wẹ ẹghẹ ne ọ wa rre school, e teacher gbẹn ABCD ye otọ, eke ne a wa rhie ukpokpo la, evba vbe rẹn sẹ. Ọ wa gbẹn ABCD, a na gbẹn ye board nẹ, e teacher khama ivbi school wẹ ne iran do a tie ọkpọkpọ ọkpa. Ọ wẹ sẹ egbe ọtẹn ne ọdiọn, ọ wẹ ọfọ ne ọ ma ru egbe, ọfọ ne ọ ladian egbe ọ gha tẹn ba. Ọfọ ọ ma ru egbe rhunmwuda wẹ, eke na vbe rhie, a ma rẹn. Osia ẹghẹ vbene u do ẹre kpekekpekekpeke, ne wa de yan obọ, ọ do a rhie ukpokpo lele, ọ wẹ A, ọ wẹ A, ọ wẹ B, ọ wẹ B, ọ wẹ C, ọ wẹ, eke teacher wa ta ẹsẹ ni. Ẹvbo rhọkpa na wa dọ yọ. A wẹ ọkẹ wa tie kpa, ọ wẹ M loko Y Z. Ọ ta ni. M loko Y Z. Ọ fo. A wẹ gbede, gbede e viọ asan yọ wẹ A B C D, M loko Y Z, A B C D, M loko Y Z. Ẹdẹ wa ta ẹsẹ. Ọ tama uwa na. M loko Y Z. Ne uwa miẹn ni. Avbe dede rẹ ukeke rẹ ẹvbo na, ọ fo ne ọ wa rẹn kpa ẹre. Ẹ, egbe tama uwa na. O nọkhua, ẹ tama uwa na. I ma ho ne uwa vbe ya gie ọe, rhunmwuda wẹ wa tama rẹn, ekhua ọhan vbe lalọ. Ẹ o, awọ. Ọ gha gie ẹko. Awọ, vbene imẹ ghẹ danmwẹ o, ẹ danmwẹ. Ọkpa yọ vbe gie rriọ ọmwa. Iye ọtẹn mumu uwa nọ, M loko Y Z, ọ ma dẹ vbe emwi rhọkpa. Kaka! Isalobua. Ẹ, na mwẹ, uwẹ sẹ mwẹ ne u tama ima, ma họn. Ma vbe owẹ, ma họn. Sokpan ọkpa nọ, ma vbe le, ma vbe bu uwẹ ọdẹ. Ma vbe bu uwẹ ọdẹ, ovbi iye uwẹ ne u la wowo. Aro ẹwaẹn vbe gbe ẹre. La wo, ẹ i gu ẹre sinmwi otọ. Sẹ otọ a mẹ gie viọ. Otọ ọ sinmwi ọmwa, a i sinmwi otọ vbene do khare. U la wowo. Oghe nọ. La wo, ima na miẹn wẹ ne ọ do zẹ egubẹ ye ọmwa, ọ vbe gbe ẹre. Ne ọ do ru emwi ne ọ ma khẹke. Ẹ ru emwi rhọkpa. Ẹmwẹ wẹ ta na wẹ, Ẹdo wẹ a sinmwi otọ, otọ sinmwi ọmwa. Otọ sinmwi ọmwa. Ẹhẹn. Vbene a sinmwi otọ, erriọ otọ vbe sinmwi ọmwa. Vbene otọ ya sinmwi ọmwa ni, erriọ ya sinmwi. Rhunmwuda wẹ, otọ eso rrọọ ọhanmwẹ gha gbuẹ, ọ na suẹ obọ ya mu khian. Wa te a ru usẹ la ye usẹ rẹ. Wẹ ni kha na nian. U gha ru usẹ, u na gele miẹn otọ rre egbe ọkhọ, u na khian 30 million. Wẹ la ye usẹ rre nẹ. Ẹ to sẹ vbe sinmwi wẹ ni. Ẹ to vbe sinmwi otọ ni. Ah! Baba. Wẹ so mwẹ. Irẹn ghẹ vbe ne uwa ta ọ la ehọ. Emwi ne imẹ a vbe tama uwẹ ba, irẹn igho vbe iye ẹgia lẹ na. Imẹ i vbe le emwa rinmwian uwẹ ne u la wowo, ne u gha gbẹn egbe nẹ kherhe. Ugbẹn uwẹ rẹn nẹ wẹ ọmwa ne ọ wu egbe nọ, ne u gbẹn egbe nẹ. La wo wo baba, na do miẹn, ọ do fi oghian wẹ gie oyin otọ rre. Baba lahọ. Wẹ so mwẹ, ọ wẹ afianma vbe rrọọ, ne u na rẹn ọmọ okhuo, ọ na guan ghẹ. Do okpia khin, wa rẹn imẹ gbinna yi na. Rhunmwuda wẹ, de imẹ na gbinna yọ na sẹ ọmwa obọ, wẹ ọ khian yan vbe okiekie. Ẹ wẹ na vbe ta vberriọ. Afianma rrọọ, wẹ vbe afianma. Wẹ ni ka na, ẹ wẹ vbe rhọkpa. Ẹ wẹ vbe rhọkpa. Ẹ vbe rhọkpa. Iye. Ọ gha kpe igho ẹvbo na, I gha vbe. Osanobua, la wo wo. La sọtọ ẹnẹ ne u gie mu. I ka ta ban, a sinmwi otọ, otọ ọ sinmwi ọmwa. I ka tama wẹ, na vbe do a gbe ima ẹvbo kiekie. A tọ wẹ ba. Ya da wo, ya da wu nẹ khui. U de ba egbe wọn ẹvbo. Ye. Hi, ye vbe mẹ wa. La wo wo, lahọ, imi a yin wẹ. Ẹvbo ne u gu ya gu erha mwẹ guan, gu guan. Gu guan ne ọ gba egbe okpia na. Gu guan ye rhunmwuda kene ẹmwẹ na rrie na, kene ẹmwẹ na rrie na. Ya vbe ye gu guan, dọ gha vbe rrie. Ha? Okpia ni wegbe gbe okpia ni ne erha gu suan na. Hey. Sato, mẹ wẹ mẹ tie na. Vbọ sunu? Wẹ i kote ni mwẹ ba, ẹvbo ya ni rre udu ọmwa rẹn go Sato amwẹ a tie mwẹ. Sato, vbene a khin, rhunmwuda ya da mwẹ ghẹ wẹ. Vbene a khuẹnmwi. Vbene a khuẹnmwi. Akpẹ na re la owa. Ne imẹ kpọkpan. A lu uwẹ obọ vbe akhi, ọ khuo na. Te a lu uwẹ obọ vbe akhi a, a dobọ miẹn uwẹ i wa biẹ mwẹ a dia agbọn, wẹ Osa ne ọ gie mwẹ agbọn a. Ne u na gie mwẹ, ne u na gu mwẹ rhie uwa mẹ rhie ikpu ye otọ, Sato amwẹ, Sato amwẹ, Sato amwẹ. Iran gie uwẹ bu mẹ a rre, iran gie uwẹ bu mẹ a do khuo na. Sato. Vbọ sunu? Mẹ wẹ gu guan vberriọ. Sato, mẹ wẹ gu guan vberriọ. Abu wa kpele nọkpa, ọ fian wẹ obọ lele. Ẹmwata, ẹmwata. Ẹ o, I ma rẹn, I ma wẹ, a wẹ uyinmwẹ ne u mwẹ. I ma wẹ uyinmwẹ ne u mwẹ. Wẹ wa ti kekua vbenian, u wa ti gbọn guan, u sẹ olu avbe osẹn ukpọn. Wẹ go mẹ vbo, go mẹ Sato mwẹ o, Osato mwẹ ma kpọkpan o, go. Egbe a wọ wẹ nẹ u la owa. I ta lele ẹdẹrọ. I ta lele ẹdẹrọ. Sato mwẹ. Go mẹ vbo ya ni rre iduna ne imẹ rẹn ne mwẹ wẹ ne iran rẹn ne mwẹ. Sato mwẹ o, Sato mwẹ ma kpọkpan o, go, go. Imẹ go. Ẹ. Ẹ, ọ lọre. Nẹrẹ, Osato mwẹ egbe nọ kpọkpan. Vbe otọ. Ọkpẹn wẹ nọ kpe. Ọkpẹn wẹ nọ kpe, ẹmwẹ ne ọ wa fo vbe unu ẹ. Ọ wa fo. Kherhe ọ ma gie ẹre ovbi ẹmwẹ sin. Oru wa de kpararara ba. Okay. Wẹ, uru wẹ a. A de se o gba jo wẹ, uru ne wa de odọ. Ba wu ba wẹ, Osato wẹ nọ kpọkpan. Eri a go wa gua. Ẹ o wẹ nọ. Is it not your sons? Ẹ o wẹ nọ. U fẹko tie, wẹ ya go wa gua ẹ. Ibiẹka, a rere ya. Sato nọ, ọ wẹ ye ma. Ọkpọkpan na, ọkpọkpan na, ọ wẹ, ọkpọkpan. Ẹ, Sato, ọkpọkpan na, ọkpọkpan na. Wẹ ya yo, wẹ ya kpẹ. Ẹhẹn, nọ ẹ. Wẹ ya kpẹ vberriọ. A ẹ fọ mu ibiẹka. A rere ibiẹka. Sato nọ, ọ wẹ ye ma. Ọkpọkpan na, ọkpọkpan na, ọ wẹ ye. Ẹ, Sato, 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 ọkpọkpan na, dọkpẹ, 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 wẹ kpẹ. Nene. Ọmọ na wẹ kẹkẹ wa na. Asa. U wẹ kẹkẹ ọmọ na wa na. Ẹ nu wẹ gu gu wẹ, vbene de mu sẹ na ghe ọsẹ na kpọkpan. Imẹ correct wẹ, ẹ ti mẹ ria wa, imẹ correct wẹ. I do the right thing. The right thing in a way. Ọ wẹ na sẹ, di mẹ, mẹ wẹ ya kpẹ ya. Nene. Abutu, wa kpẹ te iran fian wẹ obọ lele. Wẹ te iran fian wẹ obọ lele. Wẹ kele kpọkpan na ba, ẹ ghe mẹ a. Ẹmwata. Sato amwẹ. Ẹmwata. Wẹ ghẹ ghe te uwẹ mu ọmọ na rria. Wẹ ya rria ẹ. Uwẹ ne mẹ, vbene ọ ya rria ẹ. Ne ya biẹ ọkpọkpan na, ma ọkpọkpan na, a ka ọkpọkpan. Sato amwẹ, la owa. Nọ la owa. Yeah. Yo, baba, nọ la owa. Ẹ, wẹ, Sato, ọkpọkpan na, kpẹ, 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 kpẹ. Ẹ, wẹ, ma ọkpọkpan na. Dia kẹ. Ọ gbagbagbe, erriọ ọmwa a. De ne ọ ghi kan rẹn vbọ. I wa tọ Osanobua ne Osanobua nẹ, wa iwinna ne ọ mu uwa. Koyọ. Ẹ, ọ nẹ nẹ, I wẹ ne I tama wẹ, wẹ ya jẹ ke wa khuẹ o. Iya. Ọ mwẹ ne uwẹ mu ye nene ẹki. Ne uwẹ dere ne uwẹ khian na, wẹ khian fo. Ọ ta ne ukpo. Ee, wẹ mẹ vbene ivbi ẹvbo na dẹlẹ ukpọn hẹ. Mẹ ghi mọ ukpọn kpa vbe owa gberra siliki ọkpa nẹ, ne Ijosa gbe okan vbe wẹ iran vbe do rrie o. Ọfo. Ọ wa vbe do rrie ẹban nọ ni ọfo. Ẹ khama mwẹ vbene u ta na wẹ siliki ọkpa i kẹ na. Ẹ nọ wẹ ne imẹ wu mẹ a te dẹ ne u khian. Iran viẹ, mẹ. Ah, okhuo vbe igho. Ne u dẹ ma wa rhie igho ye obọ na vbe kpokpọ mwẹ. Da, wẹ worry, ya wẹ egbe, ya vbe yo. Ẹ nọ, ẹ ọsẹ ọsẹ a miẹn vbe ikebe. Ẹ i vbe miẹn ne u vbe like, ne uwẹ a vbe like so, ne ọ vbe aro, u ma rẹn. Mẹ te wa ta na ukpọn ni, ni ve nuẹn ni na wẹ, I a wa rhie ikue. Iye ọmọ ka wẹ do. Ọni wẹ te jọ. Ọni wẹ te jọ. Okun gbọnọ. Wẹ dẹdẹ gbe okpo, bia mẹ ni ya dẹdẹ na. Akhuẹ, ovbi efi owa khuẹ, dẹdẹ mẹ ye owa na wa khuẹ. Ba, ọkpọka wa wa viẹ. Kẹ wẹ, yare, yare nọ. Nọ, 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 wẹ sẹ. Ya suẹ so dẹ wọn. Wẹ sẹ. Wa u kede? Baba, odọ tuẹn yo. Odọ tuẹn yo? Eh. Ọni rhie ma wẹ, uwẹ ya deba ẹre ne uwa koko gbe mu a kere. Ẹ o baba, ọ tuẹn mẹ ya miẹn, ovbi ẹre ya miẹn. A wẹ ghe ebo, uwẹ rhẹ giẹn etu. U ya tu ovbi ẹre, u ya tu erha, ra wẹ van wa ni yeye. Ku kesi wa gba, wa hiẹ wa ku, ẹ yi nọ. Rhunmwuda wẹ, ọkpa wa ya khian kherhe. Baba. Mẹ sa wẹ, gudu ni. Ẹ ghi la owa ni, ẹ i ka tama mwẹ. A? Wẹ na wẹ erha ovbi ẹre. Ovbi vbe si kpakpa nẹ, ovbi vbe si nọ. Egui vbe si kpakpa ne ovbi ẹre si nọ ra? Ẹ ku ẹdẹ yan na rhie obi. Emwi erha guẹ, ovbi ẹre ni guẹ. Egui si kpakpa ne ovbi ẹre si nọ. Wẹ ni kẹ na? A? Emwi ne ọ rhie nọ rhie rre. Baba, de nọ ni hin? Erha uwa ta, ẹbo ne ọ mu ne uwẹ do mu kan mwẹ. Rẹn vbo, ọ ma mu, ọ ma mu rhọkpa nọ. U ba evba. U ba evba. U ba evba. U gha rẹn mẹ ọ biọ, u ba evba. Rhunmwuda vbe kere ne uwẹ yọ, keke uwẹ rre uwẹ. Wẹ ni kha na. Iwẹ na. Ọdọ ọtuẹn yo. Wa bọ unu wẹ, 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 wẹ. A gha miẹn u na mu ẹko owa na, u na mu ẹko, a ma na gbọgbọ ibẹ na, a ke miẹn u mu ẹko vbe ẹvbo na, wa miẹn wẹ. Ọdọ ọtuẹn yo. Saka mwẹ gu ẹre agbọn. Ẹ, ya ye miẹn. First Alabo, Comrade Alabo. Ẹ o, ọmọ ne ọmọ gọ kpa bi guẹrẹ. Ojọ. Wẹ tama wẹ ya kpa na o. Wẹ ikpẹdẹ a ya gbe, gbe la wowo do wa je mwẹ khẹ mwẹ sẹ. La wowo, ẹ wa vbe kpolo fo ban, wa vbe labughe, wa vbe lele ada khian. Ọdafẹn mwẹ ke sunu eso wa ban, make sure u le evbare nẹ. Osita ya te jọ gha viẹ Osato. U ke wẹ emwi fo, u ka wẹ emwi fo ne u ke jọ Osato. So aye. Wọ, jọ, ya kpa ọdafẹn mwẹ. Ọma, ide o. Bye bye, ye. Okay. Ba ọda wa mẹ o. Oh. I ma gbe erha mwẹ, I ma gbe iye mwẹ. Sokpan ọmọ ne ọ yin, ọtẹn ne ọ yin egbe mwẹ, ẹ o, ne I ka tie ẹre mu. Awa, tie ọmwa ni mu. Bọ wa, baba. Ee, dao. Labogun. Ee, dọmọ, dọmọ. Ẹ, baba. Irẹn wẹ iyọtẹn mwẹ dao. Isẹ o. Nọgbọ to a ma mwẹ egbe. Isẹ, baba. Irẹn o. Dọmọ, dọmọ. Sẹgian. Ee. Emọ wa mwẹ vbe owa. Ẹ, egbe wa vbe rran. Ọvbokhan wo? Ẹ, iyẹn mẹ sẹ odẹ na, ọ rrie ẹki, ẹ na wẹ ne I wa sẹ otọ. Mẹ i de na, ne I wa vbe van ghe erha mwẹ mwa. Ẹ na ye ẹki. Ẹ. Ẹhẹn. Uyọ. Dọmọ, baba. Ẹ, ena wẹ a ghe vbe nọ, ẹki ọvbokhan ni, wẹ ọ fi ẹvbo rriẹ. Ọ wa kpa yan, but sẹ gbẹdẹ a gbẹdẹ ne kẹkẹ ne ọ ye odọ ni. Ọ fi ẹvbo rriẹ. Ẹ, ẹmwata vbe ni. Owa ọrọre ọdọ nọ. Ẹ, ẹmwata ta. Mẹ ka vbe te zọ ẹvbo o, sokpan vbe do mu ukpa mu werriẹ khẹ. I na do ghẹ na wẹ emwi ne ọ rhie oghọghọ nọ ẹre nọ. Sẹ ya fẹ ẹre na suẹn nene ẹki. Ẹmwata vbe ni. Osanobua ni ne ọ suẹ ye osuẹ rre kere ẹghẹ ne ọ ya suẹn a dee, ọ gha ye vbe a suẹ fian. Erhunmwu mẹ ghi ya suẹ. Erriọ ẹre nọ, Enibọ ẹre nọ gie a ma. Ne gie mẹ dobọ ye. Isẹ o. Ọtọ, ọtọ. Isẹ baba. Okhuo ni khin. Ẹ, ne kherhe. Okhuo ni khin. Avbe etẹn mwẹ vbo? Ẹ, aro ku wa odọ. Ẹ. Aro odọ. Ah, ne uwẹ na wa ta iba na, aro ọkpa iba ya ne u te mu ke gbe, a ya han ughe kẹ ghi rọ. Ẹ, ọ rre ipalọ wa sa ne u se ghere bu. Ọ ma de ka tuẹn nẹ, u ko ka de ivan o wa wa. Ẹ, aro odọ o. Ah, ne ọ kpokpo mwẹ, ne ọ mu yin egbe, ne ọ mu egbe mwẹ ye obọ. Ẹ, ne ka ma le ru ẹn nian. Dọmọ. Ẹ, ẹ ma suẹn. Irọ o. Ọ bu okhian. Ese, ese dian. Iran ye okhian ma. Okhian ma. Vbọ khin? Okhian ma. Iran gu ẹre khọ. Ẹ, ẹ, wẹ nọ. Wẹ, ọ gun ẹkhọn, I wẹ do tama ruẹn, rhie obọ yẹn mwẹ gbe rre. Rhie obọ yẹn mwẹ ku rre. La wo wo, I ka bọ wa yi. Mẹ na gbogbo. Wẹ tobọ wẹ, la o, I wa yan wẹ. Bẹrẹ wẹ. U ma, u ma, ukpokpo mwẹ, mẹ gha vbe a mina miẹn uwẹ a? Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, wẹ, ao, ọ da mwẹ gbe. I ma suẹn, u mu azẹ. Azẹ ukhin, azẹ ukhin, azẹ ukhin. Udu ma mẹ ne ọ ta mẹ na, mẹ gha ba tama uwẹ, azẹ ukhin. You are a witch. I ma suẹn, u mu azẹ na. Azẹ ukhin, you are a witch. All right. You are a witch. All right. I ma suẹn, azẹ khin mẹ tin. Mẹ ọ kpokpo ẹ. Yes. Otọ yin wẹ gu agun, mẹ si mi ma ya otọ yin re, mẹ kpokpo ẹ. Ọni uwẹ. Wa yin ukhiọ ẹ. Ọni uwẹ. Yes, mẹ kpokpo ẹ, ma suẹn. U sẹtin. Yeah, I worry you. U sẹtin. U sẹtin. Wẹ mi vbe de. Ẹ tota. Wẹ mi vbe de, ma suẹn. Tota. Osarudazi. Ẹ mẹ ga. Ẹ bọ uwẹ, uwẹ ga. U ba ku. Ọni uwẹ. Wẹ. U sẹtin ta wẹ yan tọrọ da wẹ. U ma moto kẹ mi re, u moto kẹ mi re. I ma ni egbo a. Mẹ. Ye threaten wẹ kan. Ye ba ya ha wẹ kan. Wa u ma gbe fian fua. Ọni mẹ. Otọ ni ma na patu ọni. Ọni mẹ. Ma suẹn. A biẹ wẹ yọ nẹ. Wẹ gu ma kpigho. Ọkọta. Ẹ te nonsense wẹ ma, igwe kpigho a vbe ta. Ma suẹn. So, sorry, ah. Okhuo ni, u rhie owẹ fo, u rhie owẹ nẹ, era baba ya zẹ nuẹn nẹ. School ne uwa yo, ne uwa yo, mẹ wa su le baba khian. Ya, in fact, iye school fees wa sẹ, mẹ wa gbe iwinna yọ, a ya si school fees wa. Ẹrú wẹ baba ya gha nu wa wẹ. Ẹrú wẹ be a je. Bia ye. Ya, wẹ ma je school. Ye school. A ma sẹ nu wẹ. Ẹ kede baba na winna, ekọ ọkhọ rhie lẹ. Avbe ekọ ọkhọ rhie emwi ne giẹgiẹ ne ọ rre niẹn, ẹ i yẹn nọ, ẹ wẹ nọ. Ẹ wẹ nọ a, ẹ wẹ rhie lele. Ẹ kede baba mẹ ya zẹ igho ma rrọọ, ọ ke do a digbe. A ya bẹlẹ ima. Wẹ ọmwa wa enjoy baba, e school vbe wẹ yo, u ma sẹtin họn ẹn. A wo tie ebe kẹkẹ, A B C D, ẹgbẹn agbẹn body nuẹn. Uwẹ, A B C D, M L O K Y Z, erriọ u tie ẹsẹ. Wẹ vbe rhie owẹ nẹ. Ma suẹn. You eat your own. Ma suẹn. Yes. Ma suẹn. Yes. A wẹ sọ ya. Iya. Ma suẹn. Ma suẹn. Mẹ je ma yu wẹ ma suẹn. Ẹ jo yu khian vbe otọ, ma suẹn. Iya. Iya. Ẹ vbe otọ. Do wọ yan tọ ni mẹ khian yu khian. Di ma, de wọ yan ẹ. Awo. Wa yu khian vbe otọ ni. A, wẹ. Ọkọ khin. Wẹ. Ọkọ khin vbe bo. Ẹ, u, ọkọ khin vbe bo. Te bo nu ẹ. Ma suẹn. Wa gualọ yi. Wẹ, ọna. Ma suẹn. De bo ne ọ tọrọ, ọ gie ọtala wẹ ne chance. Ma suẹn. Ẹ, tata. Ma suẹn. Wẹ, wẹ. Wa miẹn ma suẹn. Emwi rhọkpa sunu. De bo ne ọ gele tọrọ, vbe orhiọn ya mwẹ ni, amwẹ ọ ya fẹ guan. Emwi rhọkpa rrọọ, isekita ya lọ na. Na rhie ikpigho yuẹ ne u a lalọ khian. Ọmọ ọkpẹ. Ma suẹn. Wẹ, what is it, ma suẹn? It is yes. Yes, rhunmwuda wẹ, ekẹn ne baba ya khuẹ, wẹ vbe ya khuẹ mẹ. You fly wing. Ẹ dagbala ye nẹ, vbe ọghe fly wing ni. Ma suẹn wẹ. Osanobua gha khuọ ọmwa khian, mẹ ke ru lẹlẹ, wẹ tama wẹ. U gha tọ. Mẹ. U gha tọ. Okay. Iwe, otọ ni ye wẹ la, u wẹ ori khu wẹ nẹ. Mọ mu na ya si school fees wa, school fees ni, ọ wa. A khian ọ ma ye rhọkpa, u ma ebe, ẹ u nọ kpata lọ yan pra, pra, pra. Ẹ bu lọ kọ gba ẹsẹ rhọkpa kan, ọ funu wa ẹmwẹ ọvbe rrọọ. You only hold that one in your brain. Ma mi wa vbe yẹrẹ. Ẹgbẹ, mẹ ẹgbẹ mi na mi wẹ, wa vbe ni ye. Ya kpele be hu ẹ, o la pa ke do mu ẹ. All right. Ẹ bu lọ kọ gba ẹsẹ rhọkpa ni ọ fo. Ẹmwẹ ọvbe rrọọ. Awa bua. Akata. Awa bua. Wa gu Jesu ma jo. Awa bua. Jesu ma jo. Ọ na mọ yẹ. Adu akebe wa na. Te wẹ Jesu ma, Jesu ma o ya kha. Adu akebe na. Ma suẹn, emwi su gbere lẹgbẹ ọmọ rẹ a dee. Mẹ gie, mẹ bọ tama. U wa do ya kpọnmọ fi. Wi ma Jesu, mẹ na te mu ko wa sẹ. Ne mo bọ ma ẹ de aso ya ma ya fọ, e do ya kpọnmọ fi. Ekhue wọn. Ekhue. Ekhue. Loko dododo. Ekhue dododo. Ekhue dododo. Ekhue dododo. I ma suẹn. In fact, ekhue. Ẹ i mọ gie. Ekhue, wa, ẹ ma suẹn gie. Wa ma ye school. Wa ke olo, ẹ mu loko wa sẹ. Ekhue nian. Wa de gie. I ma suẹn. Wa gie, ẹ mọ gie. Mẹ na gbogbo, ẹ mẹ, ma suẹn gie. Wa de ekhue, ọ gie. Baba na, wa ogele fian ekhue. Gie ma suẹn. Gie, wa de gie, let it collect. Ekhue, wa ki ma suẹn collect. Correct. Wa ma wẹ, mẹ wa. Ẹ ba, ọ ghe gbe nian. Baba dọmọ, wọ ghe na te mwẹ. Ọtẹn mwẹ. Dọmọ. Emwi ne I tie ruẹ ba, na khin. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, ọtẹn ima ne ọdiọn. Ọre ne ọ kha sẹ vberriọ wẹẹ emwi ọkpa ẹre nọ. Sokpan mẹ khian kue, ọtẹn imẹ ne kherhe wẹ khin, erha imẹ vbe ye ne irẹn. Sokpan ẹ i re ne ọ rhie egbe mwẹ ni, Rẹn wa ru mwẹ ọkpa ẹre nọ. I tama ẹsẹ na wẹẹ, otọ wẹ ne ọ gha re, odẹ ne ọ gha lu ọghẹ. Ọmọ okpia wẹ khin, ọmọ okpia rẹn vbe khin, ẹmwẹ vbe khin, ne ọ gha otọ ni. Ọ na tama rẹn wẹẹ, ne I rhu ẹwaẹn. Sokpan ọ talọ, talọ, talọ wẹẹ, I sẹtin wẹẹ emwi ọkpa ọ rre ikiogbẹ ni. Ena owa ne baba bọe, vbe ọkpa muẹn. Ma hia fẹ rre uwu ẹre nọ. Baba, ọghe ne uwẹ ta na ghẹ ne a ya gha ru okhuo ọghe ghe ban ni. Ma wẹ ka gba vbe ta ẹmwẹ na vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. Na, wẹ wa si ẹre, wẹ ọmwa ne obọ gbe. De ọmwa ne obọ gbe khin na, ọ gha ye obọ, ọ ya ye okhuo erha. Ẹ o, ọ wẹ lughan, u miẹn ẹtin ya o. I na wẹ, ne u si ẹre ne ọ gie wẹ, ne u gie viọ akhan. Ẹmwẹ emwi ne a ya ru, ne ẹzọ ẹre gha rrọọ. Uwẹ mwẹ ẹ o. Vbene u vbe ye ya, unu ya khama ẹre na nian. Irẹn vbe khama ẹre na wẹ, irẹn ọkpa yan, baba, mẹ a ye vbe emwi wẹ. Ne u si ẹre nẹ, ẹ na wu yi. Okpia wẹ ke khian rrie okhuo. Okpia khin. Okpia khin. Ẹ wẹ te egbe mwẹ na ladian unu. Ne ẹvbo a ma, ẹ mẹ ye. Rhunmwuda wẹ, uwẹ vbe de ọtẹn ima ne ọ jọ ni ye. Ọ rrie okuta. Ẹ wẹ ọ rrie okuta. Avbe emwi hia fẹfẹ ne baba rẹn vbe kekpa, kene baba ma rẹn hia fẹfẹ, ọ na ye otọ obọ na de hia ba ẹre. Emwi hia fẹ rrọọ obọ. Ọ do wẹ ra da wẹ banna, ọkpa do de otọ obọ banna, ma khian rrọọ ye. Ẹo! Emwi sunu banna, mo khian do rrọọ ye. Wẹ otọ nana. Wẹ otọ nana. Ọ da mwẹ gbe. Ọ wẹ, emwa ne okpia na wu yi, ọ ma sẹ, wẹ ọ levba la. Ẹki a ma sẹ gha rrie hin baba, ne ta otọ. Ẹki a ma sẹ nọ. Awa. Rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ rre agbọn, ọ sinmwi ye emwi. Uwẹ emwa ne okpia na wu yi, ọ ma sẹ ọ na lẹ la ha. Awa nọ. Rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ ma emwi ne ọ ru, ọ zẹ egbe na wa gbẹn ye ufumwẹ, a gbe ye ovbi ọkhan. Ne ọ lẹre, ẹtin ye rrọọ ọghe ọgbẹn na dọvbe. I rhie obọ lele iyi dan ni a yi ye otọ ni, wẹ emwa na gbe okpia na ye, ọ ma sẹ ọ na lẹ la. Ọ ta da ẹre nọ, ọ to ovbi ogu ẹre nọ. A wa wu ọmwa na gbọn rhiẹnrhiẹn, ẹtẹ ọ ta ni. Ekuru ya larre. Baba. Ekuru wa larre. Wa wa vbe ma nu. Ẹhẹn. Do da wẹ je. Ao, iran lo wẹ ne 30 spanner vbe na. Iran wa lu wẹ. Iye ru wẹ ya guan. Ẹhẹn. Ọni rhie ma wẹ, ọ khu wẹ vbe control wẹ wo wa. Vbene u rhirhi ta ghe. Vbene u rhirhi ta ghe. Uwẹ rhie mudia guan na, u na miẹn wẹ, ru aguẹvẹ, ru aguẹvẹ. Ọ a la owa, dẹ ne imẹ na ya mu ekhọe rrie otọ ọghe ọtẹn ima ne ọ jọ ni. Ivbi ẹvbo na ya fẹ ne ọ ma họn ẹrọ. De wẹ ne imẹ na ya khama wẹ ọkhọ, ọkhọ, ovbi erha vbe iyuẹ nọ, ovbi erha vbe iyuẹ nọ. Ọ a ye egbe guọghọ ẹkhuẹ gun ne baba si a ye otọ, ọ na la wẹ, emwi ne ọ ma sunu vbe agbọn na dẹ egbe, ọgbọ ọtẹn ima ne ọ jọ nọ na sunu. Erha de otọ, ọ wẹ irẹn kue nọ, ọmọ ka gbe, ọmọ ka gbe a rhiẹnrhiẹn. U miẹn ọmọ ọkpa si mwẹ vbe ẹgbẹ na lele. Ẹ wẹ ya lele si ukhu nẹ. Ẹ ma, ẹ vbene u rhirhi ta na, ya vbe gu ẹguan, I họn nẹ. Mẹ ẹghọ na ọ tie mwẹ ba. Odukpẹ te rhie ban wẹ kere khama wẹ, erriọ erhiẹn ne mẹ, ọghe, wa vbe ọvbokhan vbe mwẹ zọ vbene uwa ka vbe wọn. Ọ te mẹ nẹ dẹ vbe ọmwa agbọn ye. Iran wa fi ẹto aro na. Ah, ah. Osato ro vbe iye ẹvbo gbe yan. Osato, ọmọ wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ne uwa rrie evba ni, wẹ sẹ. Sato rọ vbe iye uẹ.